Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau buat ini. Paper squishy. Iya. Gambar apa aja? Bunda nanya-nanya dong. Gambar Playboy sama mana Playboy? Kurami. Ini Game Boy. Game Boy. Game Boy. Playboy. Game Boy, semangka, kue, SpongeBob, Wilk. Sekotak. Ini tuh Sekarang kita kewe. pulang dulu ya. Kita sekarang Ceritanya Aisyah mau bikin yang ini dulu. Aisyah. Jadi aku suka bikin puisi paper. Aku mau bikin squishy paper dulu Dibantuin, sama bundaku. dibantuin. Sama bundaku. Orang mau ngomong dibantuin. Tinggal sama. Ini namanya apa? Hah? Game Boy. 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 Lagian bomba. Ayo liatin dong, Aisyah liatin. Ini lihat nih. Ya. Ya soalnya Aisyah awal. Kita teman-teman dulu yang udah dipotong. Awas. Lipat. Lipat. Lakbanin dulu dong supaya gak sobek. Lipat dulu lah. Lakbanin. Gak sobek. Itu udah habis. Ya. Tolong. Jawa juga. Bocil. Aduh, ada lagi. Wow. Emang standar cuma 5. Cepet dong, udah lagi cepat aja deh. Oh, ini udah dilipat ya, Aisyah? Hah, Oh, Aisyah bisa lipatnya. bisa. Tuh. Mana? Oh iya. Ini udah mau jadi tuh. Bunda, udah mau jadi. Udah dilaparin lagi. Tapi dilaparin tidak semuanya. Kalau masukin Jackson. masukin itu ya bubble ya. Mana? Ini dulu. Oh, ini buat masukinnya. Oh, ini nggak pas ya. Pas. Pas. Orang udah ukurannya ini.
pun udah tempel. Aduh, ya semangat punya anak ayah. Tunggu ya. Yang meletot juga. Meletot. Meletot. Ayo, bunda kan lagi ituin. Aisyah siapin bubble-nya. Mana bubble-nya? Bubble-nya mana bubble-nya? Aisyah siapin bubble-nya aja. Ini mana tuh? Ini tuh. Nah, tuh, ini bubble-nya mana bubble-nya? Nih. Bubble-nya gunting. Ininya ini. Iya. Saya gunting bubble-nya dulu. Sekarang saya masukin. Ini gulung-gulung. Kenapa digunting? Guntingnya di atas. Ini di atas tuh biar kelihatan. Pelan-pelan. Tunggu. Tuh gitu tuh bun. Ini begini bun. Tunggu. Wuih. Nggak apa. Tuh, gitu caranya. Jangan terlalu tebal. Sedikit dulu. Udah penuh. Nah, Ayo, Jing. Ayo, Jing. Ayo, Jing. Kok langsung nempel? nih. Tuh. Sini. Penyok. Penyok. Tuh, gak ada mau bunga. Iya. Ayo, Jing. Ala, ayo, Jing. Udah jadi teman-teman. Udah jadi. Yeay. Apa itu namanya? Siapa? Game Boy. Lihatin. Keren. Oh iya. Oke lah. 4 lagi ntar aja bikinnya ya. Sudah lama ini durasinya. Satu lagi. Ini masih banyak teman-teman. Satu lagi. Berikutnya. Satu lagi. Iya, ntar kita ketemu di episode berikutnya. Sampai segini dulu ya teman-teman. Sampai segini dulu ya teman-teman. Ketemu lagi di video berikutnya. Ada 1, 2, 3, 4 lagi. Iya. Berikutnya mau bikin apa, Aisyah? Maksudnya ini. Ya, oke. Tungguin ya teman-teman ya. Nah, jadinya teman-teman ya. So, hasil jadi. Dadah teman-teman. Dadah. Dadah. Assalamualaikum.